Awe mainta, kolega Mervin Wyatt-Ras i mi persona ta bai hasi entrego di un proposishon di un kambio di un landsbesluit. Nos ta bai entreg'é serka nos presidente di parlamento, señor Vrolijk. Nos a hasi un análisis di e landsbesluit di bijstandverlening ku tin na e momentonan aki i tin diferente temanan aden ku por konosé mehorashon i un di nan ku por konosé un mehorashon ta e echo ku na e momentonan aki den e bijstandsverlenings landsbesluit no tin un provishon pa un hoben, un mucha bou di dieseis aña ku ta gehandicapt pa su mayornan haña un bijstand. E lei ta hopi fihá ariba un persona ku limitashon ku ta bai drenta e merkado laboral i ora konstatá ku e no por drenta e merkado laboral ta haña e derecho pa un bijstand. E lei tin un leemte den dje, tin un bashí den dje ku no ta proveé e oportunidat pa un hóben bou di dieseis aña a lo ménos su mayornan por haña un bijstand. Nos ta kere ku por ta den pasado a pensa ku tòg e mayornan ta responsabel pa e opvoeding di e mucha, pero nos sa ku e zorg ta hopi intensivo pa un hóben ku tin limitashonnan, sea físiko, i nos sa ku den hopi kaso tambe personanan ku tin geestelijke handicapnan ta personanan ku ta rekirí èkstra atenshon, hopi kuido mas na kas, hopi atenshon tin biaha tambe pa lokual ta trata akomodashon na kas, kuido medisinal. Tin hopi aspekto ku ta trese gastunan adishonal i voorzitter nos ta spera ku voorzitter por perkurá pa e pensamentu aki di un kambio di e landsbesluit por yega serka e minister di Sosiale Zaken pa asina nos por konosé un kambio di un lei ku por bai yuda hopi famia na Aruba ku tin hóbennan, muchanan ku un sierto limitashon. I huntu ku kolega Mervin Wyatt-Ras ku hopi aña di eksperensia tambe riba tereno di sosial maatschappelijke zorg nos a traha riba e lei aki i nos ta presente awe. Sigur ku si, nos ta zorg pa awe mes e kansa kaminda i yega na e minister korespondiente. Danki. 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 Si. En berdad mi kier sostene locual cu nos lider ta trece padilanti, Mister Mike Eman, unda cu nos muchanan netamente ora nan ta bou di dieseis aña den e incertidumbre cu mayornan hopi biaha tin cu e mucha ki tipo di handicap e tin, e ta importante cu nan ta haya un sosten y esaki no tin awoki y en todo caso e tin e vision pa yuda nos hendenan di menos recurso y asina nos hunto a entrega esaki y nos ta spera si Ku gobièrnu ora hasi uso di e medionan ku e tin pa asina yuda esnan ku tin mas mester den nos komunidat ku ta esnan tambe ku ta ku tin un defisiensia. Pa nos ta importante ku e lei aki ta bini tambe den kuadra di lokual nos a bin ta hasi tambe komo organisashon polítiko hopi aña den e gabinete di Henny Eman e derecho individual, zelfstandig, pa un gehandicapt, a pesar di ki entrada ku por tin den famia, por tin un derecho individual, zelfstandig, pa haña e gehandicapte uitkering aki na vigor. Den nos tempo, di nos gobierno, nos a introdusí e schoolkindertoeslag pa personanan ku ta riba bijstand por haña un fondo adishonal pa yuda den gastunan familiar pa e muchanan ku ta bai skol. I awe ku e kambio aki ku nos ta proponé nos ta keda tambe den e liña di pensamentu di nos organisashon polítiko pa esnan mas vulnerabel den nos komunidat haña e ayudo nesesario. Nos sa tambe ku Aruba ta forma parti di e Kinderverdrag i e Kinderverdrag tambe ta stipulá ku gobièrnu tin un responsabilidat grandi pa ku hóbennan, muchanan ku limitashon. Durante e dianan abi, kolega Mervin Wyatt-Ras ku mi persona a bishitá diferente instansia ku ta enkargá ku e tema importante di kuido di nos hendenan ku limitacion, tanto nos hendenan grandi cu limitacion, pero nos muchanan tambe cu limitacion. Nos a hopi informacion cu a yuda nos tambe pa presenta e cambio di ley aki. Mi ta hopi contento cu mi por a traha hunto cu colega Mervin Wyatt-Ras riba e tema aki, pasobra e ta un persona cu e sentimiento, pero tambe e conocemento di tur e aspectonan social cu nos famianan ta enfrenta. Nos ta hopi contento cu for di oposicion tambe nos por duna un contribucion na ideanan cu partido lo tabata kier ta parti di e gobierno nobo pa Aruba pa futuro, pa asina por a realisa hopi di e ideanan aki. Sin embargo, for di parlamento tambe tin e posibilidad pa nos por purba di influencia e direccion cu nos pais ta bay.